Փառք կու տանք Տիրոջ, որ մեզի արժանացուց հաւաքուելու, նախ Տէրը պաշտելու, փառաբանելու եւ գովերգելու։ Բարի լոյս, բարի եկած էք, թանկագին մայրեր, մեծ մայրեր, Տիրոջ աղախիններ, Տիրոջ դուստրներ։ Բարի եկած էք բոլորդ։ Սուրիահայերու եւ հոգեւոր եղբայրակցութեան կանանց վարչական յանձնախումբը, բարի եկած էք։ Դուք իւրայատուկ էք, դուք սիրելի էք Աստուծոյ համար, դուք արժանի էք բոլոր բարի խօսքերուն, ձեր անսասան նուիրումին համար, անձնուէր ջանքերուն եւ ձեր ջերմ սիրոյ համար։ Եւ կ'ուզենք մի քանի քաջալերական Աստուծոյ խօսքերով ձեզ քաջալերել, սիրելի մայրեր, մեծ մայրեր։ Դուք իւրայատուկ էք Աստուծոյ համար, դուք ընտրուած էք, դուք թանկագին էք, դուք ուժեղ էք, դուք գեղեցիկ էք։ Ձեր ջանքերը երբեք ի զուր չեն։ Ձեր զաւակները կը ծաղկին նախ Աստուծոյ շնորհիւ եւ յետոյ ձեր սիրովը։ Եւ ձեր արցունքները կը վերածուին ուրախութեան։ Եւ վստահ եղէք, որ կայ մէկը, որ կը գնահատէ ձեր անսահման հոգածութիւնը, անշահախնդիր նուիրումը եւ ձեր հեզութիւնը եւ իմաստութիւնը։ Մայրական սէրը աստուածային սիրոյ արտացոլումն է։ Ձեր խոնարհութեամբ եւ առաքինութեամբ դուք օրինակ էք շատերուն համար։ Շարունակէք սիրել, հաւատալ, որ երբեք մինակ չէք։ Մեր ամենակարող Տէր Յիսուս Քրիստոսը ձեր եւ մեր կողքն է։ Ինք մեզ արժեւորեց, պատիւ տուաւ, առաքինութիւն տուաւ, առաքինի կին կոչուելու։ Ուրեմն մայրեր, մեծ մայրեր, դառնանք Աստուծոյ սիրոյ մեծ օրինակը, ոգեշնչելով, քաջալերելով եւ վկայելով Աստուծոյ սէրը, որ կ'ըսէ. «Քեզ յաւիտենական սիրով սիրեցի»։ Եւ կը վստահեցնենք, որ ձեր այս սէրը եւ նուիրումը եւ ջանքերը ի զուր չէ։ Դուք պիտի գնահատուիք Տիրոջ կողմէն եւ պիտի ըլլաք երանելի մայրեր։ Ինչպէս Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ Առակացի մէջ. «Շատ կանայք առաքինի կին եղած են, բայց դուն բոլորէն գեղեցիկ եղած ես»։ Փառք կու տանք Աստուծոյ այս իրեն տուած քաջալերական խոստումին համար։ Եւ դարձեալ կ'ըսենք. «Բարի եկած էք»։ Եւ արդէն ժամն է, գիտեմ, անհամբեր կը սպասէք, մեր մանուկներուն վայելելու նախ հոգեւոր բաժինը, առաջին բաժինը, եւ երկրորդը՝ ձեր մամաները, որ դուք եւ իրենք իրենց սէրը պիտի յայտնեն ձեզի իրենց ամէն անմեղութեամբ եւ մեծ սիրով։ Ուրեմն կ'ուզենք մեծ ծափահարութեամբ մեր մանուկները հրաւիրենք։ Ուրախ, ուրախ։ Ուրախ։ ներկայացնենք Աստուածաշունչէն երեք կիներ։ Եւ պիտի մօտենան մեր սիրելի մանուկները եւ իրենք պիտի ընթերցեն։ Հրամեցէք Սուրբ Կոյս Մարիամը։ Աննա, եկուր։ Այ։ Այծեմնիտ կինը։ Այծեմնիտ կինը, որ եղած Մեկ վայրկեան։ Կը ներէք, Սուրբ Կոյս Մարիամը, բայց հիմա Այծեմնիկը, յաջորդողը Սուրբ Կոյս Մարիամը։ Այծեմնիտ կինը։ Այծեմնիտ կինը, որ եղած է Քրիստոս ետք Յիսուսին աշակերտներուն առաքելութեան շրջանին, որ յիշուած է Գործք Առաքելութեան գրքի մէջ, իր բուն անունը Տաբիթա է, որ կը թարգմանուի Այծեմնիկ։ Ան ունէր Աստուծոյ կողմէ տրուած շնորհքը, որն է բաճկոններ եւ հանդերձներ կարել, եւ այդ գումարով բարիք ու ողորմութիւն կ'ընէր կարօտեալներուն։ Տէր, օգնէ, որ մենք ալ այս կնկան նման ծառայենք քեզի, ետքը ուրիշներուն օգնենք։ Յիսուսի անունով խնդրենք, ամէն։ Աֆերիմ։ Իսկ երկրորդ կինը, Սուրբ Կոյս Մարիամը։ Առջեւ եկէք։ Սուրբ Կոյս Աստուածամայրը Աստուծոյ աղակինը, երանելի կին եւ աստուածահաճոց մայր էր, խոնարհ էր, եւ Աստուած զինք պատուեց ըլլայ Յիսուս Քրիստոսի մայրը, եւ ինքն իր շրթունքներէն փառաբանական աղօթք կը բարձրացնէր ըսելով. Մարիամ ըսաւ. «Տէրը պիտի գովաբանեմ, ահա հոգիս կ'ուրախանայ Աստուծմով իմ փրկչովս, որովհետեւ ան տեսաւ իր աղախնին հեզութիւնը։ Ան կը նայի ետք բոլոր սերունդները երանի պիտի տան ինծի, քանի հզօր Աստուած ինծի համար մեծամեծ գործեր կատարեց, սուրբ է անոր անունը։ Բոլոր ժամանակներուն մէջ ողորմութիւնը ան կը նայի աստուածավախ մարդոց վրայ։ Ամէն։ Իսկ յաջորդող մեր Աստուածաշունչէն կինը պիտի ըլլայ Քանանացի կինը, Արեւը։ Քանանացի կին մը այն սահմաններէն ելած կ'աղաղակէր անոր ու կ'ըսէր. «Ողորմէ ինծի, Տէր, Դաւիթի որդի, աղջիկս դեւէն սաստիկ կը չարչարուի»։ Ինքն ալ բնաւ պատասխան չի տար անոր։ Իր աշակերտները մօտենալով կ'աղաղաչէին իրեն ու կ'ըսէին. «Արձակէ ատիկա, վասն զի մեր ետեւէն կ'աղաղակէ»։ Ինքն ալ պատասխան տուաւ ու ըսաւ. «Ես ուրիշի մը չղրկուեցայ, բայց միայն Իսրայէլի տունը կորսնցուած ոչխարներուն»։ Բայց կինն ալ եկաւ, երկրպագութիւն ըրաւ անոր ու ըսաւ. «Տէր, օգնէ ինծի»։ Ան ալ պատասխան տուաւ ու ըսաւ. «Աղէկ չէ տղոց հացը առնել ու շուներուն ձգել»։ Կինն ալ ըսաւ. «Այո, Տէր, այո, Տէր, վասն զի շուները իրենց տիրոջը սեղանէն ինկած փշրտանքներով կը կերակրուին»։ Ան ատեն Յիսուս անոր ըսաւ. «Ով կին, քու հաւատքդ մեծ է, քու ուզածիդ պէս ըլլայ քեզի»։ Նոյն ժամուն անոր աղջիկը բժշկուեցաւ։ ունէր հիւանդ աղջիկ մը։ Երբ տեսաւ Յիսուսին, աղաղակելով ողորմութիւն խնդրեց, որ օգնէ եւ բուժէ իր աղջիկը։ Թէպէտ Յիսուս գիտէր մօր հաւատքը, պահ մը կայնեց եւ երբ աղջիկին մայրը երկրպագեց Յիսուսի ոտքերին առջեւ եւ նոյնիսկ յօժարեցաւ հացի փշրանքներէն ուտել, այն ատեն Յիսուս ըսաւ. «Ով կին, մեծ է քու հաւատքդ»։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Տէր, կը խնդրենք, տուր մեզի այն զօրութիւնը, որ մենք ալ ունենանք այս կնկան նման մեծ հաւատք, որ վայելենք քու մեծամեծ հրաշքները։ Յիսուս Քրիստոսի անունով, ամէն։ Բարի եկած էք, սիրելի մայրեր, ես ալ իմ կարգիս կը շնորհաւորեմ ձեր բոլորին մայրերու տօնը։ Այո, քաղցր մայրիկներ, ինչպէս տեսաք եւ լսեցիք, մեր անուշիկ մանուկներուն բերնէն Աստուծոյ խօսքը կարդացին երեք կիներուն համար։ Առաջինը Սուրբ Կոյս Մարիամն էր, իր հրաշալի անձնաւորութիւնը, որ Տէրը զինք արժանացուց Աստուածամայր կոչուելու։ Սուրբ Կոյս Մարիամը օրինակ դարձաւ մեր բոլորին, իր խոնարհութեամբ, իր հեզութեամբ, հաւատարմութեամբ եւ բարեխօսութեամբ։ Ինք փառաբանական աղօթք բարձրացնելով, Աստուծոյ անունը մեծարելով, գերագոյն օրինակը եղաւ մեզի։ Եկէք մենք ալ նմանինք մեր Տիրամօր նման, Աստուծոյ փառաբանող մայրեր ըլլանք, Աստուծոյ անունը մեծարող մայրեր ըլլանք, մեր ընտանիքներուն եւ մարդկանց եւ մեր զաւակներուն համար բարեխօսող մայրեր ըլլանք։ Իսկ երկրորդը Այծեմինիկն էր, որ Այծեմինիկը սիրուած էր իր անձնաւորութիւնովը, մարդոց կողմէն յարգուած, շատ սիրուած, իր խոնարհութեամբ, ծառայութեամբ, ողորմածութեամբ եւ իր բարի գործերովը Տէրը իրեն ողորմութեամբ այցելեց եւ Պետրոսի աղօթքի միջոցաւ ինք մահացած էր, յարութիւն առաւ։ Եկէք մենք ալ Այծեմինիկի նման ըլլանք Աստուծոյ փառքին համար ծառայող մայրեր։ Աստուծոյ օգնութեամբ մեր ձեռքի գործերը ըլլան ողորմութեամբ, բարի գործերով եւ խոնարհութեամբ, որ Աստուծոյ լոյսը մեր մէջէն սփռուի մեր հարազատներուն, որ մարդիկ մեզ տեսնելով զԱստուած փառաւորեն։ Իսկ երրորդը կանանացի կինն էր։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ. «Ամէն ինչ որ աղօթքի մէջ հաւատքով կը խնդրէք, պիտի առնէք»։ Կանանացի կինը իր աղաղակովը, իր խոնարհութեամբը եւ կատարեալ վստահութեամբ եւ կատարեալ հաւատքով Քրիստոսի դիմեց, միմիայն Քրիստոսի դիմեց եւ Քրիստոսի հրաշագործութիւնը վայելեց։ Եկէք մենք ալ ունենանք զօրաւոր հաւատք, միայն Տիրոջին դիմելու, վստահինք եւ երկրպագենք իր ոտքերուն առջեւ, ինչպէս կանանացի կինը, հաւատքով մարդկանց, մեր հաւատքով մարդկանց կեանքերը փոխենք եւ տեսնեն իրենք Աստուծոյ գործը եւ ուզեն մեր միջոցաւ Աստուծոյ ճանչնալ։ Եւ իրենք մեր լոյսը տեսնելով ըսեն. «Թող այնպէս լուսաւորէ ձեր լոյսը մարդկանց առջեւ, որ մարդիկ ձեզ տեսնելով Աստուծոյ անունը փառաւորեն»։ Եկէք պահ մը աղօթենք Աստուծոյ, մեր սրտերը նուիրենք մեր Աստուծոյն եւ ըսենք. «Բերնիս խօսքերը ու սրտիս խորհուրդը քու առջեւը ընդունելի ըլլայ, ով Տէր, իմ վէմս ու փրկիչս։ Ամէն»։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Այո, ով Հայր, եկած ենք մենք քու առջեւը, Տէր։ Շնորհակալ ենք այսօրուայ համար, շնորհակալ ենք մեր մանուկներուն համար, շնորհակալ ենք, որ դուն բոլորին կը սիրես անսահման։ Տէր, եկած ենք այսօր ըլլանք Սուրբ Կոյս Մարիամի նման փառաբանող մայր։ Եկած ենք այսօր ըլլանք կանանացի կնկան նման հաւատքի մայր։ Եկած ենք այսօր Այծեմինիկի նման ծառայող մայր կոչուելու։ Այդ փափաքը եւ այդ իղձը կայ մեր մէջը, Տէր։ Օգնէ մեզի Սուրբ Հոգիիդ զօրութեամբը, որ այս երեք աղախիններուդ նման մենք ալ քեզի վայել ըլլանք եւ քու անունիդ փառք բերենք, Տէր։ Այս ամէնը քու սուրբ եւ պատուական անունէդ խնդրեցինք, Յիսուս անունով, անունէդ խնդրեցինք, ամէն։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Սրբոյ, ամէն։ Իսկ հիմա պահն է, մեր պատանի Գրիգորը եւ մեր մանուկ Քրիստը մեզի փառաբանեն մեր Տիրոջ եւ մէկ երգով մեզի ուրախացնեն փառք տալով Տիրոջին։ Հիմա մեր պզտիկները պիտի ներկայացնեն մայրերու օրուայ յայտագիրը։ Իմ կեանքում կայ մէկը, ում սիրում եմ շատ, նա իմ հեքիաթը, տան հարազատ, նա է միակը, ով ինձ է իմ կեանքը, նուիրել է ինձ, որ ես ապրեմ ուրախ։ Քո աչքերը լոյսն են իմ մանուկ կեանքի, քո ձեռքերը յոյսն են իմ տաքուկ կեանքի։ Դու իմ օրհնութիւնն ես, դու իմ օրհնութիւնն ես, քեզ կեանքով կենաւում եմ երջանիկ։ Կրկոտ պահեմ։ Քո գրկում է տաք ու քաղցր ու բնութեան հնչիւն եղերգի, աշխարհում քեզ պէս չկայ, մայր իմ միակ անգինի։ Մայրիկ իմ, քու ժպիտդ արեւի շող է պայծառ։ Շնորհակալ եմ ամէն վայրկեան քո սիրո, քո հոգատարութեան համար, մայրիկ ջան։ Մայրիկ, քաղցր է։ Իմ մայրիկս քաղցր Մայրիկս միշտ բարի է, միշտ հոգատար է։ Իմ մայրիկս գուրգուրացող աչքեր ունի։ Իմ մայրիկս ուժեղ է։ Մայրիկ ջան, քեզ սիրում եմ։ Դու միշտ լինես ուրախ, ժպիտով երջանիկ։ Մայրիկս թանկագին է։ Մայրիկ ջան, շնորհակալ, սիրով քեզ եմ փարուելու, որ աղօթք անեմ, որ միշտ լինես երջանիկ, ապահով, անվտանգ։ Իմ մայրիկը ինձ կը սիրէ։ Քո գրկումը միշտ տաք ու ջինջ, քո խօսքերն են մեղմ ու անգին, աշխարհում չկայ քեզ պէս մայր իմ բարի ու սիրուն։ Աստուած պահապան թող լինի քեզ, տարիներն անցնեն խաղաղ ու լոյս։ Իմ սիրտն անսահման քեզ է սիրում։ Մայրիկ իմ քնքուշ, ջերմ ու սիրուն, հոգիդ արեւ, ձայնդ քնքուշ, ամէն բարի խօսքի իմ, ամէն ցաւի մեղմ շշունջ։ Դու ինձ համար աշխարհ ես ողջ, սէր ու գուրգուրանք անսահման, քո ժպիտն է իմ ուրախութիւն, քո գրկում եմ ես միշտ ապահով։ Քո հայեացքում կայ խաղաղ Քո հայեացքում կայ խաղաղ աւեր, սէր, լուռ ուժեղ, մայր ես դու, մայր ես դու անսպառ եւ սրտիս մէջ յաւիտեան։ Մայրիկ ջան, իմ արեւ ջան, քո սերն է ինձ ջերմացնում, քո խօսքերը մեղմ ու բարի, սրտիս ներսից լցվում են լոյսով։ Անխօսիկ ձեզի չեմ քնքուշակներ, քո ժպիտով օրը բացուի, սրտումս սէր ու լոյս բաշխուի։ Քո ձեռքերով օր օրի հիւսել ես դու գորովանք, սրտիդ մէջ մի լսող, դուն ես լուսերէ արեւակ։ Ծաղկի պէս նուրբ ես, արեւի պէս ջերմ, միշտ իմ կողքին ես, սէր ես ու երգ։ Քո մեղմ խօսքերով, քո սիրով անսպառ, յոյս ես ինձ տալիս ամէն մի պահ։ Մայր իմ սիրելի, լուսեր ես սրտիս, քո ջերմ հայեացքով լցնում ես տունս, բառեր քիչ են նկարագրելու, թէ որքան անգին ես դու իմ հոգում։ Մայրիկը։ ձեզի անակնկալ մը պատրաստած, պիտի խնդրեմ, որ հետեւիք մեր տեսահոլովակին։ Մայրս արեւն է մեր տան ամենաջերմ, գարնան անուշ հովի պէս մեղմ։ Մայրս երազն է մեր տան սահմանը ընդարձակ է։ Շնորհակալ ենք, որ միշտ ամէն պարագաներու մէջ մեր կողքին էք։ Ունինք յատուկ շնորհակալութիւն մեր պարմաններուն եւ պարմանուհիներուն եւ առաջնորդ երկու քոյրերուն, Նաթալիին եւ Սեւանին։ Հրամեցէք, որ ոչ մէկ ջանք, ոչ մէկ բան չի խնայեցին, մեզի օգնեցին այսօր։ Միայն այսօր չէ, միշտ մեզի կ'օգնեն, Սեւան հրամէ, Լենա քոյր հրամէ։ Մենք մինակով չենք աշխատիր, փառք ըլլայ, որ Տէրը մինակ աշխատողը այո կը սիրէ, բայց միաբանութեան մէջ զօրութիւն կայ։ Մենք ամէն շաբաթ որ կը հաւաքուինք, ամէն շաբաթ որ հոս ներկայ կ'ըլլանք, մեր պատանիներէն կու գան մեզի կ'օգնեն, առաջնորդներէն կու գան մեզի կ'օգնեն, մեզի մինակ չեն ձգեր։ Մեր ձեռքէն եկածին չափ ձեր զաւակներուն կ'ուզենք ուրախութեամբ տուն ղրկենք, Աստուծոյ խօսքը տալով, իրենց մէջ ցանելով, որ ապագային իրենք ալ առաջնորդներ ըլլան, ինչպէս Անի քոյրը որ յիշեց։ Անոր համար եկէք մէկ հատ շնորհակալութիւն յայտնենք մեր պատանիներուն այս տարիքէն, որ Աստուծոյ ճամբուն մէջ ծառայութեան եկած են։ Տէրը ձեզ օրհնէ, ձեր վարձքը Տիրոջմէն ըլլայ։ Ապրիք ձեզի։